Chin ralkap, Chin hriamtlai nanmah nanmah nan rak do a kan ti. Kan unau tampi, cun tlangcung hriamtlai tampi, Kawl miphun, tahchunhnak ah India lei ummi kan unau tampi zong nih Chinmi cu nanmah nanmah nan rak do a kan ti. Kanmah le kanmah kan do maw? A dik. Do. Thisen kan chuah maw? Chuak bak. Nunnak kan lam maw? Lak. Hon dah awt kha kha tuak ve a hau. Thil timi cu a cang ko, a kal ko. Asinain a cangmi thil le a kalmi thil kha zeitindah a thawk timi kha kan theih peng a hau. Foundation kha thil kan zoh peng hau. Foundation thei ta lo in sual phawt le kap hnih in pal um kho lo vawlei cungah. Pakhat a pal si le pakhat a dik, pakhat a dik si le pakhat a kap, zei ka ti la. A fel ti ko si. Thi lawng khi voikhat ah pahnih thi ṭi kho si. Mah hmanh ah khin a thi hmasa le a thi hmasa lo khi a um rih. Le zeidah chim ka van duh ti ah cun atu i kan unau tampi nih Chin mipi anmah le mah an do, an kah a kan timi hi a dik maw? A dik, kan kap, kan do ko. Zei ruangah? A buaimi ZRA le Chinland Council ralkap, a buaimi CB plus AA le CC ralkap, zei ruang dah an buai? Hon dah awt? ZRA nih amah thazaang lawng a ngam lo i Kuki a sawm. Min Aung Hlaing a sawm. Chin mipi kudawk ah bekar a kan siam, a kan tuah. Kanmah lawng nih Chin ram ah dothlennak kan tuah kho lo. Mi khi a kan lawter. Pakhatnak, CB. CB zong nih Chin ram ah kanmah lawng nih dothlennak a tuah kho lomi bantuk in mipi sinah an langter. AA an sawm. CC ralkap an min a chia. AA hmang in CB le AA hmang in CB nih a kan ṭhuat, a kan do. Le mah unau le mah unau karlak ah meithal khuh a chuahtertu, meithal kuan a chuahtertu hi Chinland Council man si hmasa, CB, ZRA tuak uh. Khakha Chin mipi nih kan fian a hau. Chin mipi tampi zong nih atu tiang kan fiang lo. Kanmah le kanmah kan kah an ti. Chinland Council nih zei lio ah hme CB a kah hmasa bal? Chinland Council nih AA zei lio ah hme Chin ram ah kah hmasa bal? Chinland Council nih ZRA zei lio ah hme kah hmasa bal? Min Aung Hlaing dah ti lo cun. Chinland Council nih Lailenpi a kian hna, a ṭih hna caah a si lo. Mah unau thisen chuah a duh lo. Matupi a kian rih hna, AA le CB. Atu ah ZRA zong Mualkawi pawl a kian hna khi. Mah le mah i kah an duh lo. Mah le mah karlak buainak a sertu le thisen a chuahtertu le meithal kuan a zuantertu hmasa hi CB an si. Khakha Chin mipi nih kan theih a hau. Zeidah ka von chim ka van duh ti ahcun Chin ram chungah kudawk, Chin hriamtlai phu kudawk bantuk in a kan siamtu, Chin mipi kudawk le bekar bantuk a kan siamtu hin CB hruaitu pawl nan si. Chin ram ah SAC ralhrang dopi dingah Rakhan AA kan herh lo. Chin ram ah Rakhan AA do dingah Rakhan AA kan herh lo. Chin hriamtlai nih an do kho tuk, an kap kho tuk, an ṭhuat kho tuk. Chin mi pakhat te nih kan fial hna maw, CB pawl? AA va sawm dingah rak kan dopi kan ti ṭung hna lo. Chinland Council ralkap phu 20 le phu hnih an um ko. A tlawm bik. An do kho ko. Ra zoh.